Serdecznie zapraszam do odcinka 48 playlisty Mroczna Historia pod tytułem Masoni, część 17. W poprzednim odcinku 47 opowiedziałem o historii nowego stopnia masońskiego. W tym odcinku opowiem o Filipie, księciu Orleanu i ekskomunice Klemensa XII. Czy istnieją inne przekazy dotyczące kariery Filipa, księcia Orleanu, jako wielkiego mistrza zakonu świątynnego, oprócz karty Larmeniusa? Okazuje się, że wśród Jakobinów wspierających lorda Derwentwatera w Wielkiej Loży Paryża był niejaki Michael Ramsay, znany jako kawaler Ramsay, urodzony w Ayr, niedaleko słynnej loży Kilwinning, gdzie, jak głosi legenda, templariusze zawarli sojusz z masonami w 1314 roku. Otóż w 1710 roku Ramsay nawrócił się na wiarę rzymskokatolicką pod wpływem francuskiego arcybiskupa Fenelon. Pan Gold opowiadał, że Ramsay podczas swojego pobytu we Francji zaprzyjaźnił się z regentem Filipem, księciem Orleanu, który był wcześniej wielkim mistrzem zakonu świętego Łazarza, ustanowionego w czasach krucjaty jako grupa szpitalników oddających się opiece nad trędowatymi. Szpitalnicy w 1608 roku połączyli się z zakonem Góry Karmel. Wydaje się całkiem prawdopodobne, że Ramsay został rycerzem zakonu, ale nie mógł to być zakon świętego Łazarza, gdyż jego wielkim mistrzem był wówczas Marquis de Danjou, który po śmierci w 1720 roku został zastąpiony przez syna regenta, księcia de Charta. Jeśli więc Ramsay został przyjęty do zakonu, musiał to być zakon świątynny, którego wielkim mistrzem mógł być w tym czasie Filip, książę Orleanu. Powszechnie znany jest niesławny charakter księcia Orleanu, który był homoseksualistą i oprócz dwóch żon, Henrietty Anny Stuart i Elżbiety Wittelsbach, miał kochanka, Filipa de Loré-Armagnac, kawalera lotaryńskiego. W czasie, kiedy książę Orleanu był regentem, nastąpił okres bezbożności i rozkładu moralnego, niespotykany dotychczas w historii Francji. W tym okresie szefem rady był książę de Bourbon, który później umieścił swoją kochankę, markizę de Prie i finansistę Paryża, Divernay, na czele spraw państwa, wywołując w ten sposób skandal na taką skalę, że został wypędzony w 1726 roku na rozkaz kardynała Fleury. Podobno książę de Bourbon w 1737 roku został wielkim mistrzem świątyni. Jak zauważa de Cantelet, tak właśnie było. Ci dwaj wielcy mistrzowie świątyni zdegradowali władzę królewską i nieustannie podsycali nienawiść do rządu. Dlaczego więc Ramsay, który nawrócił się niedawno na kościół katolicki, nawiązał przyjaźń z rozpustnym i zdegenerowanym regentem Francji? Bez wątpienia w czasach młodości Ramsaya w Kilwinning narodziło się wiele tradycji templariuszy i mógł on zapragnąć wstąpienia do zakonu. Dlatego też mógł być zainteresowany poznaniem wielkiego mistrza i z jego pomocą zostać przyjęty do zakonu. I tak dochodzimy do 20 marca roku 1737, kiedy książę de Bourbon zostaje wielkim mistrzem świątyni i pisze list do kardynała Fleury, prosząc go o otoczenie opieką Stowarzyszenia Masońskiego w Paryżu. Załącza również kopię przemówienia, które Ramsay ma wygłosić dnia następnego i w którym po raz pierwszy odnajdujemy wzmiankę o śladach masonerii w okresie krucjat. W czasie wypraw krzyżowych w Palestynie wielu panów, książąt i obywateli zjednoczyło się i ślubowało odbudowanie świątyni chrześcijan na Ziemi Świętej oraz zaangażowało się w przywrócenie jej architektury do pierwotnego stanu. Zgodzili się na kilka starożytnych znaków i symbolicznych słów zaczerpniętych ze studni religii, aby wyróżnić się wśród pogan i Saracenów.
Te znaki i słowa zostały przekazane tylko tym, którzy uroczyście przyrzekli i nawet czasami u stóp ołtarza, że nigdy ich nie ujawnią. Ta święta obietnica nie była zatem straszliwą przysięgą, jak ją nazywano, ale godnym szacunku węzłem mającym na celu zjednoczenie chrześcijan wszystkich narodowości w jedno bractwo. Jakiś czas później nasz zakon nawiązał ścisłą unię z rycerzami świętego Jana z Jerozolimy. Od tego czasu nasze loże przyjęły nazwę Loży świętego Jana. Przemówienie Ramseja wywołało burzę kontrowersji wśród masonów, ponieważ wyraźnie wskazywało na powiązania templariuszy z masonerią. Pan Taket wskazuje tylko, że w przemówieniu wspomniani są jedynie rycerze świętego Jana Jerozolimskiego, ale Ramsej wyraźnie mówi o utworzeniu unii naszego zakonu z rycerzami świętego Jana Jerozolimskiego. Jednym słowem mówi o unii templariuszy z masonami, do której w końcu doszło. Jednakże ani prośba księcia Bourbona, ani przemówienie Ramseja nie odniosły spodziewanego skutku. I nie tylko została odrzucona apelacja o ochronę królewską masonerii, ale nowy zakon, do którego mogli dotychczas wstępować katolicy, został teraz zakazany edyktem królewskim. W roku 1738 papież Klemens XII wydał bullę in eminenti zakazującą masonerii i ekskomunikę katolików, którzy do niej wstąpili. Jednakże zakaz ten okazał się bezskuteczny i wkrótce zaczęły powstawać nowe stopnie masońskie. Kawaler de Berache w broszurze z 1747 roku podaje następujący opis początków masonerii. Zakon ten został ustanowiony przez Godefroy de Bouillon w Palestynie w 1330 roku. Po rozpadzie armii chrześcijańskiej został on przedstawiony francuskim masonom dopiero jakiś czas później, i to w bardzo małej liczbie, jako nagrodę za uprzejme usługi, jakie wyświadczyli kilku naszym Anglikom i Szkotom rycerze, od których wzięto prawdziwą masonerię. Ich loża metropolitarna położona jest na górze Hirdom, na której powstała pierwsza loża w Europie i która istnieje w całej okazałości. Rada Generalna jest tam nadal i jest pieczęcią sprawującego urząd suwerennego wielkiego mistrza. Góra ta położona jest pomiędzy zachodnią i północną Szkocją, 60 mil od Edynburga. Fragment ten wskazuje, że powiązania pomiędzy rycerzami biorącymi udział w krucjatach a lożą Hirdom w Kilwinning były już znane w 1747 roku. Baron Schudy w swoim dziele Płonąca Gwiazda, które ukazało się w 1766 roku, podaje, że o krucjatowym pochodzeniu masonerii oficjalnie naucza się w lożach. Kandydatom do inicjacji podaje się informację, że kilku rycerzy, którzy wyruszyli, by ratować święte miejsce Palestyny przed Saracenami, uformowało stowarzyszenie pod nazwą Wolnomularstwo, wskazując w ten sposób, że ich głównym pragnieniem była odbudowa świątyni Salomona. Ponadto przyjęli pewne znaki, chwyty i hasła jako obronę przeciw Saracenom. I w końcu, że nasze towarzystwo bratało się z zakonem rycerzy świętego Jana Jerozolimskiego i od których masoni zapożyczyli zwyczaj patrzenia na świętego Jana jako patrona całego zakonu. Po wyprawach krzyżowych masoni zachowali swoje obrzędy i metody i w ten sposób utrwalili sztukę królewską, zakładając loże, najpierw w Anglii, potem w Szkocji. W opisie tym masoneria przedstawiana jest jako organizacja założona w celu obrony chrześcijaństwa. De Berache wyraża ten sam pogląd i wyjaśnia: krzyżowcy połączyli się w celu ochrony życia przed Saracenami, otaczając ich święte doktryny w osłonie tajemnicy.
wykorzystali w tym celu symbolikę rzymską, którą obdarzyli znaczeniem chrześcijańskim. Tak więc świątynia Salomona była używana do określenia Kościoła Chrystusowego. Gałązka akacji oznaczała krzyż, kwadrat i kompas związek pomiędzy Starym i Nowym Testamentem i tak dalej. Tak więc tajemnice masonerii były w swej istocie i nadal są niczym innym jak tajemnicami religii chrześcijańskiej. Dziękuję za wsparcie mojego kanału przez Buy Coffee 2, link pod filmem. Powstaje pytanie, czy inni badacze podzielali poglądy barona Tschudi i de Barrage dotyczące masonerii z okresu krucjat. Na tym zakończę odcinek 48, w którym opowiedziałem o Filipie księciu Orleanu i powiązaniach masonów z templariuszami. Serdecznie zapraszam do odcinka 49 pod tytułem Masoni, część 18.